Ya, masih di season awal ya, masih di kelas bebas aksi. Waduh. Tuh, apa katanya, masih di season awal untuk lakbetnya ya. Yo, masih kami tunggu, baru pada berdatangan nih. Silakan yang jauh merapat ya, silakan ya Om, jangan sampai ketinggalan. Rekan-rekan Anda sudah pada kumpul di sini di WBC. Kita latpres ya, kita latpres, jangan sampai ketinggalan ya. Oh, warung kopinya juga. Waduh, warung kopinya. Bu, saya minta kopi dong, belum dikasih kopi nih. Aduh, Ibu. Kopi kapal api dong, biar nyos. Yo, Ibu. Ayo Om, silakan merapat Om. Jangan sampai ketinggalan ya. Baru pada berdatangan ini. Masih kami tunggu. Halo, Om Cimeng. Halo. Pan jadwal Om, lihat jadwal Om. Aduh. Biasanya asar pan mulai. Enggak, ini kan lates Om. Assalamualaikum Gubes. Aduh, ini Gubes kita ini dari jauh ini. Halo Pak Guru. Aduh. Tuh, masih pada nyeting ya. Ini dari Sukamakmur udah pada berdatangan nih. Silakan. Yang jauh merapat. Halo Om Tile. Weh, selamat datang. Om Obleng. Obleng nih ya. Oh, jagoan-jagoan kita tuh. Komandan kita. Yo, silakan ya. Baru pada berdatangan. Masih kami tunggu ya. Masih kami tunggu. Silakan yang jauh merapat. Kita latpres di BBC nih. Acara latpres ya. Silakan Om ya. Sudah pada berdatangan. Ayo silakan, masih ada waktu. Masih kami tunggu. Ada sesi-sesi selanjutnya. Nih bos kita nih yang punya kios pasar baru. Mantap, Vector. Nah, ini juara yang kemarin nih. Yeay. Om Arif. Halo Om Kelai. Om Kelai. Ya, mantap Vector Anda. Yo, silakan yang jauh merapat ya. WBC Pit Raja Wali Indonesia. Kenapa? Ngopi dulu. Wih, ngopi dulu. Aduh. Tuh, juri kita ya. Mantap. Silakan Om. Masih ada waktu, kami tunggu ya di WBC ya. Kami tunggu di WBC. Kita acara press hari ini tuh. Om, mantap. Di WBC, silakan. Jangan sampai ketinggalan.